26 Septembor 2025 or mazé ze sular mazé United Nation or mazé bodda uggwá meeting óiye, é sular mazé kintu Benjamin Netanyahu bodda ekkán corom fai. Kiyólla hoilé zar zar boitta kintu tete hoiyóre giyói. Ze sular mazé Benjamin Netanyahur lecture goríbolla buliyóre thaim aiccé, é sular mazé dahá giyé dé zar zar boitta tete kintu Benjamin Netanyahur hotá no fúniyóre fír fír neeli giyói. Ziyánor zoriya kintu Benjamin Netanyahu nam muk hala goríyóre tíyai táikkil. Tíyai tákileyó kintu íbaye yá uggwar hotá hoói di félaiyé. Zeén niki yá uggwar nozoror mazé Hamas, Houthis, Hizbullah, Al Qaeda, iín beggín terrorist organization. Tóile yá uggwáye ki hoiló? Al Qaedar ze hálot óiye, Hamas, Houthis, Hizbullah, bólke Iranor, iínoró ekku dhoilla hálot óibo. Yáni Benjamin Netanyahur nozoror mazé Iran foijjonto terrorismoré support goré dé ekkán dec. Mogor historyr mazé kintu kiyán faáñs bar óiye dé no. Ze sular mazé Benjamin Netanyahu lecture goríbolla buliyóre za faáñs bar óiye dé no. Ze sular mazé Benjamin Netanyahu lecture goríbolla uçé, é sular mazé oinno ze hodún decóttu murubbi ókkol za, yáni diplomats, yar ageyó kintu éilla sair motta foijjonto óiye. Zeén niki faáñs thík ze uggwá óiye 2012 adde 2013 mazé, ze sular mazé Arob dec adde oinno dec ókkol loiyóre óde óde United Assemblyr mazé meeting ó, é sular mazé óde óde Benjamin Netanyahu lecture dibolla buliyóre aiyé. Ze sular mazé óde óde Benjamin Netanyahu lecture dibolla buliyóre aiyé, é sulat óde óde diplomats ókkol Benjamin Netanyahur hotá no fúniyóre neeli zagói. Yar fore ammatta óiye dé óde óde 2018 mazé Filistinor zekkán mamala asé, yíanor uore ze sular mazé óde óde hotá ór United Nation Assemblyr mazé, eke fóta óde óde ki Benjamin Netanyahur ze sular mazé hoibar mouka aiyé, sular mazé kintu diplomats ókkol neeli zagói. Yar fore ammatta óiye dé 2021 mazé. 2021 óde óde ze sular mazé Benjamin Netanyahu speech dibolla buliyóre aiyé, é sular mazé óde óde ze hodún decór murubbi ókkol asé, diplomats, ítara neeli zagói. Especially 2021 or video íba kintu bicí viral óil. Yar fore ammatta 2023 mazé uggwá óde óde meeting óiye. Ze meeting Iran, Irak, Libya, toi ze sular mazé óde óde Benjamin Netanyahu speech dibolla buliyóre za, é sular mazé dahá zadde diplomats ókkol neeli ai zagói. Toi ammatta añára last bar dekílam dé hoóñtte 26 Septembor 2025 mazé. Eke fóta óde óde sailam dé diplomats ókkol neeliyóre aigil goi. Tóile yíanor fisé ki reason? Yíanor fisé údu ekkán reason dé ki, Benjamin Netanyahu ze hodún hotá hoibó, íin honókkán hazot no gólibo. Zeén niki somajor mazé hodún manúic asé dé bára bára añára dekí diya. Ítarar gín ítara huwát táke, ítara oinno zonor mocuwara no lo. Ítara oinno zonor hotá no fúne. Yíayo Benjamin Netanyahu ze sular mazé óde óde assemblyr mazé speech dibolla buliyóre giyé, é sular mazé maincé báfedde ki, túra óde óde tar gín te hoibó dé eri, te oinno zonor hotá fúnibo né, tar eilla behazor hotá fúniyóre laf nái, en hoiyóre tali mari mariyóre neeli zargói. Tóile yían loiyóre clearly añára yían zani faridde, ítara kiyólla neeli ai zargói dé, zekkán Gazar, Israilor zekkán ehón hálot soler, yían solve no ódde étella buliyóre. Yíanor mazé solve óibolla buliyóre Netanyahu honókkán mouka no der étella buliyóre. Eriti kintu añára somajor mazé kintu bout zone Benjamin Netanyahure arrest gorí félaiyé hoiyóre kintu misá hóbor ókkol supply gorér. Ó bái, ain dóri félaiyé, dóri félaiyé, Israilor raza Netanyahure hora mari aró loi zargói. Onora cúndor gorí só video ba taratari share gorí do, fottí musolman báiye sai fara gorí suzuk gorí do. Mogor ze sular mazé maincé saá, é sular mazé dahá za de yían ekkán false news, yáni misá news, ziyánor zoriya kintu somajor maincólla buliyóre bodda ekkán luksán ó asé. Saiyé no sai, bar bar de Benjamin Netanyahure kintu United Nation Security Council Assemblyr meetingor mazé kintu tuler. Hondin no hondin, hon case loiyóre dóra hái zagói yían kintu Allah behétar zane. Allah Gazar mazé zedúkkun musolman asé, beggúnore kintu ei Israilor hátottú basók. Amin. Assalamu alaikum.